Singteam fa emma sinjen. Daut es sea väl wieet, wan ekj nich een Sinja sie, oba ekj sie een gooda Horcha. Soo, dan kaun ekj daut met een Dinkj weens halpen, daut halpen bejriepen, wan ekj doa enne Benkj sie. Uk soo, PA uk, ekj bedank mie noch fa junt uk fa de Oabeit, waut jie doonen. Ekj weet, daut es eene gaunze Aunstrenjunk, soo. Goodemorjes aula. Ekj heet junt aula sea welkom hia enne Kjoakj. Un wie haben hia met waut Leeda aunfangen. Daut ieeschte es: Mien Har kjant dän Wajch, mien Har kjant dän Wajch, dee fa mie licht. Ekj bruck am bloos hinjaraun gonen. Aulsoo, stot wellich opp un sinjt met ons toop. Mien Har kjant dän Wajch, dee fa mie licht. Ekj bruck am bloos hinjaraun gonen. Mien Har kjant dän Wajch, dee fa mie licht. Ekj bruck am bloos hinjaraun gonen. Krauft dän to stonen, dee woat oppstonen, de Sind, de Welt un de Sorjen. Mien Har kjant dän Wajch, dee fa mie licht. Ekj bruck am bloos hinjaraun gonen. Soo komm nu häa, mie hinjaraun. Hia jie dän Heilaunt roopen. Soo komm nu häa, mie hinjaraun. Hia jie dän Heilaunt roopen. Ekj sie de Wajch, ekj sie de Stich, dee fieet no daut eewje Läwen. Soo komm nu häa, mie hinjaraun. Hia jie dän Heilaunt roopen. Dan sent wie secha aun sienen Troon, en sienen Voda Hus. Dan sent wie secha aun sienen Troon, en sienen Voda Hus. Dank am doafäa, jeft am de Iea un loft sea lud sienen Nomen. Dan sent wie secha aun sienen Troon, en sienen Voda Hus. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie. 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 Doa em Paradies. Jesus, leew mol miene Sinden, jo, jeft die eewje Ru, doa em Paradies. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie, doa em Paradies. Jesus jeft mie eene Städ en sien Vodahus. Jesus jeft mie eene Städ en sien Vodahus. Jesus jeft mie eene Städ en sien Vodahus, doa em Paradies. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie. Voda em Himmel, o denkj doch aun mie, doa em Paradies. Fält daut een bät luda, wan nu wada räajent daut, ooda schient daut nich? Jo, bueno. Un daut näakjste Leet es Aul miene Wäaj kjanst du, Herr. Aulsoo, ekj hab mie de latste Tieden een bät prost jefeelt, daut daut Woakjen waut wia. Dan kjemt hia emma aule Sorten mank, wan eena sikj nich goot feelt. Un wie motten oba emma wada aun denkjen, aul miene Wäaj kjant de Herr, aus wie eene orajchte Entscheidunk doonen, ooda aus wie eene goode Entscheidunk doonen, dee kjant de Wäaj aula. Aulsoo, ekj wudd Moot toospräakjen, wan wie Leet sinjen un Entscheidunk moaken, wan wie leewa emma eene rajchte Entscheidunk moaken, waut wie nich brucken. Un lota ons schuldich feelen, waut wie nich haben rajchte Entscheidunk jemoakt. Rajchten Wajch. Un deel met Fräd, un deel met Ru, un deel von Trua un Eensamkjeit. Aus rikj ooda oam, dien Wuat es soo, aul miene Wäaj, dee kjanst du, Herr. Denkj, waut ekj denkj, waut du nich weetst. Woaren een Leet sinjen, De Scheenheit von Gott. Wäa meed es von stonen, kaun sikj dolsaten, kaun uk wellich stonen bliewen. Jeweenlich woa wie dree Leeda sinjen, oba daut mol, docht wie, wie woaren vea. Dankscheen fa sinjen, Darwin Tulsan. Woo scheen es et, to Gott to sinjen un am lowen, am to priesen un von am to sinjen, woo goot un woo scheen hee es, wiels daut es werkjlich, wäa hee es. Gott es werkjlich scheen. Gott es werkjlich goot. Hee leeft ons soo aus nuscht aundret kaun. Kjeena kaun siene Leew to ons bewiesen, aus waut hee haft. Un daut es goot. Daut es scheen, daut to weeten, daut Gott een siene Wäaj kjanen deit. Un daut es goot to weeten, daut eena oppem Wajch es, wua hee een Jefaulen aun haft un waut hee kjant. Wiels hee es dee, waut ons jerat haft, un derch am ha wie de Jnod, waut wie han vondoag. Un doawäajen kjenn wie soo sinjen, aus waut wie doonen. Wie han ons äwa de latste poa Sindach, ha wie jekjikjt, krakjt wäajen daut Kjriez. Wie latsten Sindach kjikjt wie ons nu no däm Thema, daut daut Grauf es nu ladich, daut Jesus deed oppstonen, hee säd äwa dän Doot, un wie kjennen ons secha sennen, daut wie woaren uk een Dach oppstonen, wiels hee oppjestonen es. Un nu, wan wie daut han, daut wie daut nu de Sechaheit han, daut daut Kjriez es ladich, aulsoo de Sind es betolt, un daut Grauf wia ladich, wiels de Doot wia de Macht wajchjenomen, de Doot es destroyed, soo to sajen. Un von jieda eensja, dee Jesus Christus aunnemt un aun am jleeft. Dee dise twee Dinja jleewen deit, dee twee Dinja aunnämen deit, daut daut Kjriez ladich es, wiels daut es foadich, waut aun Sind betolen aunbelangt. Un uk daut et kloa moakt un daut secha moakt un daut weet, daut daut Grauf uk ladich es un daut ekj doaderch woa eewjet Läwen han un een Dach woa kjennen bie Gott sennen. Wie aus Menschen, wie vebrinjen väl Tiet, väl mol met ons froagen, waut es Gott sien Wellen von mie? Waut well Gott von mie? Un de eenje Menschen, dee froagen sikj eefach met Dinja von hia rom. Daut es uk nich eejentlich waut met oajch, wan wie ons froagen, Gott, waut west du han, waut ekj hia saul doonen opp dise Ieed? Waut hast du jeplont fa mie hia? Oba de ieeschte Froag, waut ons saul sennen, wan wie denkjen doonen, es, Gott, waut west du von mie? Wan wie dee Froag froagen, dan well ekj die eene Auntwuat jäwen. Un daut es, hee well han, daut hee well met die eene enje Jemeenschoft han. Hee well met die vebungen sennen. Hee well met die toop dän Wajch gonen. Daut es waut daut Leet sajcht, daut aul miene Wäaj kjanst du, Herr. Kjant hee diene Wäaj aula? Best du frie opp met de Wäaj, waut du jeist, met daut, waut du deist, daut Gott doa aulawäajen kaun een Jefaulen aun han? Wan du denkjst, daut Gott aulawäajen met die jeit, met jieda Dinkj, waut du deist, un du die doa nenloten deist, un du woascht denkjen, daut waut derch dise Wäakj jegonen es, waut passieet es, waut du jedonen hast, woascht du okay sennen, jewast haben, wan daut en Werkjlichkjeit kunn sennen, daut Gott doa wudd bie die gonen, woascht du daut selwje Dinkj jedonen haben. Ooda woascht du eene aundre Entscheidunk jemoakt haben, wan du werkjlich kaust soo physisch seenen, wan someone met die toop gonen deit, even dan moak wie foaken aul eene aundre Entscheidunk met daut, waut wie doonen. Nu stal die väa, daut Gott, dee daut aules sitt, un du woascht die doa nenloten, daut es Gott, dee jeit uk met die toop, un woascht du deeselwje Dinja jedonen haben, waut du latste Wäakj jedonen hast, wan du woascht doa wajch denkjen. Daut es eene Froag, jleew ekj, waut wie ons väl mol uk sellen froagen, wan wie denkjen, dan Gott, waut es dien Wellen fa mie? Dan ieescht saul ons de Froag em Kopp oppkomen, krakjt disen Jedanken, well, Gott well Jemeenschoft haben met ons. Hee well vebungen sennen, hee well enj vebungen sennen met ons. Wan, aundre Jedanken, waut ekj kjrie, wan du een Oabeida best un hee kjemt no de Städ, wua hee schaufen deit, un hee wudd gonen un bloos met kjikjen, waut doa aungonen deit, waut aundre met doonen un soo wieda. Un hee wudd gonen un uk bloos waut Tools nämen un fangen aun waut to doonen, doa opp dän Hoff. Un bloos met Aufmoakjsom nämen, waut aundre doonen, wudd de Oabeida doonen, waut de Wieet werkjlich fa am wudd wellen haben. Well sennen, dee haud Sinn un hauden see sikj bereit, jo, du woascht komen schaufen, oba dee, un soo wieda. Un Sinn, Mondach kjemt de Oabeida nenn, oba hee kjemt goa enne Office nenn un frajcht dän Wieet soo, nu waut hast du dise Wäakj fa mie? Waut well wie doonen? Nu, dee wudd bloos opp dän Hoff nopp komen un wudd romkjikjen. Un dan wudd hee aunfangen, waut Tools to nämen. Veleicht wist hee dee nich mol to brucken, oba hee wudd kjikjen, waut de aundra deed, un dan aunfangen to schaufen. Välmol, wie aus Christen sent een bät dee Wajch oppjetrocken es, daut es, woo wie met Gott uk omgonen. Wie kjikjen välmol bloos, ah, jo, daut sent Christen, daut sent gleubje Menschen, dee foaren no de Kjoakj ooda waut emma. Un dan kjikj wie bloos onjefäa, waut dee doonen, un dan go wie met. Un wie haben kjeene werkjliche Jemeenschoft met Gott. Un wan wie doa metgonen, ekj trakj mie soo aun aus waut dee doonen, ekj lia mie soo räden aus waut dee doonen, ekj lia mie veleicht soo gonen aus waut dee doonen. Un ekj lia mie aul dise Dinja metmoaken un metgonen un doonen. Un de mieeschte wudden dan von biesied kjikjen, jo, dee deit daut. Un dee haft eene goode Jemeenschoft veleicht met Gott. Haft hee? Daut es eene Froag. Haft hee? Nich onbedinjt. Un most likely nich. Un daut es waut väl mol eens, waut mol passieren, daut wie aus Christen, un ekj mott mie doamet aunhoolen, irjentwoo eensjemol haben wie ons een Läwensstil utjedocht un wie läwen dän un meist äwa dän aus eene Jewanheit un dan fangen wie de Dinja aun to doonen un wie vejäten dän Wieet met dän Jemeenschoft to haben un werkjlich seenen, waut west du von mie, un werkjlich daut doonen, waut hee well. Soo, wan een Oabeida bie de Wieet enne Office jeit, nenjeit un sajcht: "Hey, hia sie ekj vondoag, waut es dise Wäakj, waut west du haben von mie doonen?" Dan sajcht hee dän: "Dit well wie doonen, dit woat väl to doonen, dit saust nich doonen, un dit saust du doonen." Un wan du dit nich saust doonen, eensjemol sent de Dinja bie, dan wudd hee sajen, wiels daut es jefäadlich, wan wie daut dise Wäakj doonen, met de Maschien veleicht omgonen ooda waut emma. Un dit dise Wäakj doonen, dan schauft daut bäta un soo wieda. Un wie kjennen dolla aus een Team schaufen. Oba wan ekj doa selfst hango un doo miene Dinja, doa sent mea Dinja waut met nenkomen. Ekj doo mie selfst dan, wan ekj denkj doo aun Jeschaft, irjentwoo waut de Dinja han, ekj doo mie selfst aun Jefoa moaken, daut ekj kunn to spät komen doabie. Ekj doo mie selfst un aundre enne Jefoa brinjen met mie toop, en de Jefoa nenn to komen. Aulsoo, daut es wichtich, daut wie daut weeten, wiels dan de Wieet, waut daut aula aunweit, om daut een Kjan, daut dee kaun die sajen, woo daut to doonen. Un weet jie waut, daut es fa Gott uk es. Un daut es wäajen, wuarom daut wichtich es, daut wie nich ons bloos een Stil utdenkjen, woo to läwen, un dan doa hinjaraun gonen un daut aus ons Musta nämen. Daut moakt mie nich een Christ, un daut moakt mie nich, daut ekj daut aunjenomen hab, waut Jesus jedonen haft aum Kjriez fa mie. Dan moak ekj noch mau bloos daut doonen, waut aundre Menschen doonen. Daut es nich wäajen, waut Jesus aum Kjriez stoawen deed, daut ekj aundre Menschen sull noäwen. Daut es nich wäajen, waut hee vom Doot oppstonen deed, daut ekj aundre Menschen sull noäwen. Ooda bloos soo doonen, aus waut aundre Menschen doonen. Hee storf aum Kjriez, daut, un toom daut ekj sull met am eene Jemeenschoft haben, daut ekj sull utfinjen, waut hee von mie well, un soo wieda. Un doatoo brukt daut, daut eena Jemeenschoft haft, perseenlich met am. Daut es goot met aundre Menschen toop, oba wie sellen een Vehältnis haben, eene Jemeenschoft haben met am. Un een Thema von dee, hab ekj dise Wäakj jesajcht, Gott sien Wellen un nich mien Wellen. Un wie kjennen veleicht noch een aundret Dinkj von bie doonen. Gott sien Wellen un nich aundre äa Wellen. Gott well haben, du saust daut doonen, waut hee von die well, nich daut, waut aundre wellen. Numma eent es, wie sellen daut wellen, waut Gott well. Un wan daut dan daut aundre doa nenn paussen deit, dan es goot. Dan de Wäaj, Gott siene Wäaj doa nenn paussen doonen, waut doa komen, dan sent wie opp een gooden Wajch. Oba wan wie ons bloos aundre Dinja aunpaussen, dan komen wie sea boolt aun de Enj. Oba ea wie wieda gonen, well wie ons eemol oppnämen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie komen ver die un Voda, wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons leewen deist. Wie danken die fa diene Jnod, waut wie vondoag wada erfoaren haben. Wie danken die fa dän Räajen, dee hia jrod äwa kjeem. Dankscheen fa de Loft soo oppfreschen. Voda, wie danken die oba uk fa dien Wuat. Ekj hop, daut daut mucht daut selwje doonen to onse Seelen, aus waut daut to dise Loft jedonen haft, derch dien Wuat, daut daut mucht ons oppfreschen. Daut wie woaren fresch Moot foten un eene enje Jemeenschoft haben met die. Daut wie woaren dien Wellen doonen un nich ons eejnen ooda something else sien. Leid du, fia du ons aun disen Vemeddach un räd du derch dien Wuat. En Jesu Nomen. Amen. Ekj well met deeselwje Varschen aunfangen, waut wie krakjt en jun Bulletin aul haben. Un de ieeschte twee Varschen doa läsen un doa een poa Jedanken aunfangen rut to nämen un dan woa wie von doa wieda gonen. Hebräa 13, 20 derch 21, doa sajcht daut, es dit: Mucht de Frädensgott, dee onsen Harn Jesus dän grooten Schopshoad von Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot een eewjen Bunt reed jemoakt haft. Junt fäich moaken fa aul daut, junt fäich moaken fa aul daut Goodet un toom Doonen von Gott sien Wellen. Mucht hee en junt derch Jesus Christus daut wirkjen, wuaraun hee een Jefaulen haft. Jesus Christus traft aule Ea von Eewichkjeit bat Eewichkjeit. Amen. Aulsoo, Paulus haft hia, jrods krakjt daut Hebräa Kapitel 13, doa, wan jie dän woaren gaunz von väaren läsen, doa finj jie een goodet Musta von een Christenläwen. Doa haft hee noch krakjt oppjeschräwen von de Jemeenschoft met Gott, hee haft met Menschen, tweschen de Ehelied un soo wieda. Hee haft doa en 13 licht eejentlich de Musta bennen, wan jie woaren kjikjen un doa bennen romgrowen fa een Christenläwen. Un dan oba opp een, dan kjemt hee un hee haft dit Jebäd. Hee bät, aus hee hia schriewen deed, to de Lied, wua hee dän Breef hanschriewen deed, dan bät hee see ieeschtlich soo, daut de Frädensgott, dee onsen Harn Jesus, dän grooten Schopshoad, von Doot trigjjebrocht haft un derch sien Bloot een eewjen Bunt reed jemoakt haft. Aulsoo, daut es waut wie jrods haben jefieet. Wie haben jrods krakjt dise Dinja bekjikjt, krakjt woo Jesus stoawen deed un woo hee oppstonen deed un wäajen sien Bloot. Un derch dit haft hee nu een eewjen Bunt doajestalt. Un wan wie doa met am toop Jemeenschoft haben un wan wie dit aunjenomen haben, dan sent wie Poat von dit. Oba derch daut, dan bät hee wieda, dan sajcht hee, es dit, hee sajcht, un junt fäich moaken fa aul daut Goodet. Un toom Doonen von Gott sien Wellen. Un dit es krakjt, wua ekj mie daut Thema hab rutjenomen, daut ekj, Gott sien Wellen. Toom doonen waut Gott sien Wellen es. Dit hia krakjt es dan nu, aus et Froag, daut es nu Gott sien Wellen un nich nu daut, waut Menschen wellen. Un daut wie kjikjen, waut well Gott von mie, waut well Gott von mien Läwen, wiels hee haft mie jekoft met sien Bloot. Hee haft mie loosjekoft, want hee wäajens dit jeworden es fa mie. Want hee mie loosjekoft haft derch disen Doot. Want hee mie loosjekoft haft von dän eewjen Doot. Wan ekj en disen Bunt nenjekomen sie un hee daut met mie jemoakt haft, dan well hee uk han, daut hee woat, bät Paulus, ekj saj Paulus, un de Schriewa, de Breef haft nich Nomen bie. Un soo, ekj woa dan nich Nomen sajen, wäa dän jeschräwen haft, even ekj miene Jedanken doaräwa hab. Oba daut es nich om hia to bäden von dee. Oba yes, dan sajcht hee daut, bät hee wieda, hee sajcht, junt fäich moaken fa aul daut Goodet un toom Doonen von Gott sien Wellen. Soo, daut es waut hee bät. De Schriewa, dee wiest hia aun un sajcht, kjikj mol, dit es waut hee jedonen haft. Un nu bät hee, daut de Menschen muchten fäich woaren, daut to doonen waut Gott von an well. Wiels hee an frie jekoft haft. Wiels hee dit jedonen haft. Nu well hee han, nu sell wie daut doonen, waut Gott sien Wellen es. Nich mea soo sea, waut dän Mensch sien Wellen es, oba Gott sien Wellen. Daut es nu, waut wie sellen gonen, daut es nu, waut wie sellen kjikjen. Un dan jeit hee wieda un hee sajcht, mucht hee junt derch Jesus Christus daut wirkjen. Aulsoo, wan du die froagen deist, waut es Gott sien Wellen, eent, dan motst du aunerkjanen, daut hee dit fa die jedonen haft. Un dan woat hee fäich moaken, daut du kaust Gott sien Wellen doonen. Un hee sajcht, un daut woat hee derch Jesus Christus wirkjen. Nich derch Menschen. Derch Jesus Christus, dän grooten Hoad, dän waut hee haft von Doot oppjewakjt. Derch dän well hee daut wirkjen, daut wie woaren kjennen doonen, waut Gott well han. Wiels onen Jesus Christus sent wie nu goanich emstaund to doonen, waut Gott well han. Onen Jesus Christus, dan, daut es waut ekj ieescht aul met aunfangen deed, wie kjennen noch een sea feina Wajch utgonen, waut sea christlich sitt, oba dan doo wie noch mau bloos daut, waut Menschen doonen. Dan doo wie noch mau bloos daut, waut de Mensch oppjestalt haft. Oba hee well han, daut wie sellen utfinjen kjennen, waut Gott sien Wellen es. Un daut hee well han, daut wie derch Jesus Christus, well hee daut bewirkjen. Un daut hee doa kaun een Jefaulen aun han. Derch dit well hee een Jefaulen han aun mie un die. Un oba de Ea traft doano nich mie un die. De Ea traft doano Gott. De Ea traft doano Jesus Christus. Wan daut latste Poat, dee sajcht, Jesus Christus traft aule Ea en Eewichkjeit, bat en Eewichkjeit. Aulsoo, wie seenen daut de Ea aules daut, un woo wie sellen aunjestalt sennen, daut saul doahan sennen, no Gott, no Jesus Christus, wiels doa jeit de Ea han, daut es wua de Ea han saul, un nich no Menschen. Oba hia een kjlien bät wieda en Jedanken, een poa Jedanken äwa Gott sien Wellen un soo wieda. Veleicht hast du die mol jefroacht, wäa nemt noch mol Tiet, om bloos mol dolsaten un Gott froagen: Gott, waut west du? Waut west du von mie? Un de Numma eent Dinkj es, soo aus waut aul jesajcht es, daut hee well han, daut wie sellen met am Jemeenschoft han. Oba een poa Dinja hia noch mea rut. Mie jankat een Varsch ut Micha Kapitel 6, Varsch 8 to läsen. Doa sajcht daut, es dit: Hee haft die jesajcht, o Mensch, waut goot es, un waut fodat de Herr von die? Aus Rajcht un Leew to eewen, deemootich to waundlen met dienem Gott. Daut es waut hee velangt. Un dise Äwasatunk hia, wie han twee plautdietsche Äwasatunk. Ekj hab dit ut de aundre Äwasatunk jenomen, aus waut wie de jeweenelje Bibel han. Nich daut de aundre irjentwaut oajch es, oba dee deit doa aul eejentlich dän Tekst erkjlären. Un doa es uk nich waut met oajch, bloos mie jinkj soo, hia wia een bät een deepra Jedanken, dee wia bie, waut dis Schriewa, waut dise Äwasatunk doa haud. Ieeschtens, waut Gott well han, kjikj, ekj saj, hee well eene Jemeenschoft han met am. Oba derch aul daut uk äwen, dan kjemt daut, daut saul rutgonen un derch no aundre Menschen. Toom Biespel, de Bibel sajcht, daut wie sellen daut Solt un daut Licht sennen fa dise Welt. Un daut haft to doonen met waut fa eene Jemeenschoft wie met Gott han un dee wajch no aundre Menschen. Rajcht to haundlen en Leew. Aus ekj dit denkjen deed, mie kjeemen veschiedne Jedanken derch, oba äwa dän kjrieech ekj een Jedanken, un wua ekj eene jewesse Tiet trigj werkjlich must schaufen met daut ekj ut Rajcht äwen wull oabeiden un ut Leew. Un daut wia krakjt dan, aus ons Sän sien Motorcycle wajchjestolen wort. Dan kjeem doa something opp en mie, waut doa wull Bettanis un Oaja doa han, un daut ekj en mie soo feeld, eena saul mol dit ooda daut ooda jant doonen, un mol goot Haunt aunlajen, wan see dan noch mol sajen, om seenen, wua daut wudd hankomen. Un oba daut dieed een gaunz kjlien Stootje, dan deed Gott mie wada denkjen halpen, daut es nich rajcht. Daut es nich, waut ekj well. Daut es nich, woo ekj schaufen doo. Daut es nich, woo daut saul sennen. Un daut es nich Leew, wiels daut es, wäa Gott es. Gott es Leew. Un hee deit Leew wiedajäwen. Un wan ekj daut dee Wajch jedonen haud, dan wia daut nich rajcht haundlen jewast, dan wia daut Rajcht äwen jewast. Un daut aundre Dinkj wia, dan wia daut nich Leew jewast, oba Hot. Un waut brinjt daut? Daut brinjt Fientschoft. Daut woat noch nuscht von jeleest sennen. Un ekj must mie dan werkjlich Proow doonen. Un ekj hop, jie kjennen junt väl mol, un daut emma wada, fangt eena daut un krakjt dan en dän Moment must ekj mie werkjlich Proow doonen met onsen Sän, daut dän Dach, aus daut passieet wia, fuaz zemorjes wia hee ea no dän Jedanken, waut ekj jrods metdeelen deed. Oba een Stootje lota, dan schrift hee mie, ooda ons een WhatsApp trigj, un ooda hee säd een trigj, un sajcht hee: "Ekj haud äwa nojedocht." Un sajcht hee: "Weetst waut, dit es noch bloos een bät Iesa." Un hee kjeem met disen Jedanken opp von Hiob. Sajcht hee: "Hiob haud väl mea veloaren aus bloos daut. Un dee bleef doano, hilt sikj doano aun Gott. Dee wia doano faust aun Gott." Un wan wie aun daut denkjen, dan aun Hiob, daut sajcht, hee wia een Maun, waut no rajcht läwen deed, no rajcht sträwen deed un soo wieda. Un wan eena dan denkjt, daut eenjemol dan denkjt eena uk soo, na, daut wia nich fair, waut doa passieren deed. Oba doano Hiob, un dit es uk daut Dinkj, waut wie välmol bie Menschen haben opp dise Ieed, wan välmol aun irjentwaut, waut wie haben un wua wie ons aun fausthoolen, un wan daut opp eemol wajch es, dan komen wie eemol en de Jefoa nenn, krakjt soo aus dit. Wie wellen, entwäda wie wellen ons trigjrechnen doaraun. Ooda wie wellen wäm beschuldjen. Ooda wie wellen even soogoa aus Gott beschuldjen. Un Hiob, hee veloa aules, waut hee haud. Hee bleef met siene Fru un hee daut, waut hee bleef. Un hee deep krank. Un dan komen siene Frind un sajen: "Weetst waut? Doo disen Gott bloos mol aufsajen un fläkjen am." Daut es, woo Menschen auljemein wudden doonen, waut sikj selfst een Läwensstil utjesat haben un nich een enjet Vehältnis haben met Gott. Un hia steit, sajcht daut hee rajcht äwen un leewen. Daut wia sien Hoat. Wuarom wia sien Hoat soo? Wiels hee haud eene enje Jemeenschoft met Gott. Hee wia emma en Kontakt met Gott. Un wie seenen daut uk, daut hee daut haud un daut opp eenmol, woo Gott am wada trigj opphäwen deed un säajnen deed. Un wie motten välmol, daut wie nich oppaussen, daut wie nich woaren soo aus waut siene Frind wieren. Dee wieren daut nich mol derchjegonen un wieren dan aul reed, to wäm to sajen: "Weetst waut, du hast irjentwaut oajch jedonen, un nu doo bloos Gott fläkjen un foadich." Un daut es nich dän Wajch, waut Gott well haben. Daut es nich, woo daut saul sennen. Un daut, doawäajen es daut gaunz hechst wichtich, daut wie eene enje Jemeenschoft haben met Gott. Daut wie kjennen no rajcht sträwen, daut wie kjennen ut Leew oabeiden. Un dan jeit hee wieda un dan sajcht hee: "Un deemootich to waundlen met dien Gott." Daut es, waut Micha hia sajen deit. Hee sajcht, un daut näakjste, daut wichtichste Staup es, eefach deemootich to waundlen met Gott. Daut es, wua wie oppjefodat sent, eefach deemootich ver Gott to waundlen. Ons han to jäwen, ver am deemootich to waundlen met Gott, daut meent, ekj jäw mie Gott han. No daut, waut hee well han, waut ekj saul doonen. Un David haud uk aul de Varsch, hee brukt von ut Markus, oba mie jankat hia ut Matäus 22, 34 derch 40. Hia komen de Farisäa un see wellen Jesus seenen aun de Enj to kjrieen. Un see komen dus dit no am un sajcht dus dit en Matäus 22, 34 derch 40: Aus de Farisäa hieeden, daut Jesus de Saduzäa stell jemoakt haud, kjeemen see toop, om Jesus to vesieekjen, stalden eena, om Jesus to vesieekjen, stald eena von de Schreftjelieede am eene Froag un säd: "Meista, woont es daut jratste Jeboot em Jesaz?" Un hee säd to am: "Du saust däm Harn, dienen Gott, met gaunzem Hoat goot sennen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste Jeboot." Hia eemol een bät stell hoolen. Du kaust, wan du die jefroacht hast, waut es Gott sien Wellen fa die? Dit es daut gaunz ieeschte un daut jratste, waut du kaust doonen. Ooda waut du saust doonen. Un horch, waut hee sajcht: "Du saust däm Harn, dienen Gott." Un ekj hop, hee es dien Gott. Wiels, wan du Jesus Christus nich hast un nich unja siene Jnod best, dan kaust, de Bibel sajcht, daut väle dan nanen am Har, Har, oba Jesus säd: "Ekj kjan junt nich", wiels see hauden goanich werkjlich jedonen, see wieren goanich werkjlich vebungen met Gott. See hauden veleicht uk soon, waut ekj jrod säd, vom Aunfank oba uk, see hauden sikj een Wajch, een Läwensstil soo to sajen, utjedocht, woo hee daut sajen deed, dit un daut un jant hab wie jedonen, oba see hauden daut niemols werkjlich jedonen fa Gott, wiels see hauden et fa sikj un fa Menschen jedonen. Dan sajcht hee: "Ekj kjan junt nich." Un dan deed hee äwagonen un sajcht hee: "Dee oba haben dit un jant un daut jedonen", un sajen: "Wanea hab wie daut jedonen?" Dan sajcht hee: "Jieda Mol, wan jie irjentwaut haben to irjentwäm jedonen." Oba hia es dit wada, hee well haben, daut wie sellen am met gaunzem Hoat, aulsoo, hee mott mea trigjbakjen, soo, du kjanst du Gott, un daut, waut du deist, deist du daut fa Gott. Daut saul de näakjste Froag sennen. Oba hee sajcht, wie sellen Gott met gaunzem Hoat un met gaunze Seel un met de gaunze Jedanken. Daut es, wua du saust hanjejäft sennen, gaunz. Wan hee sajcht, von Hoaten, gaunz, un dan näakjstet es, met diene gaunze Seel un met diene gaunze Jedanken. Daut es, woo wiet hee well haben. Soo, waut es doa dan noch jebläwen, wua Gott nich kunn bennen sennen un met Jemeenschoft haben? Wan ekj un du soo met Gott vebungen sent, soo aus waut hee sajcht, du saust däm Harn, dienen Gott, met gaunzet Hoat un met goot sennen, soo met dien gaunzet Hoat. Du hast nich eene Akj Rum, om waut aundret to bennen loten. Gaunz. 100 Prozent hanjejäft. Un met diene gaunze Seel. Un met aul diene Jedanken. Hoat, Seel un Jedanken. Woo väl Rum blift doa fa sest waut? Oba wie motten aun een Dinkj motten wie doawäajen aun denkjen, wiels dit uk väl mol, wie wellen ons, foaken ons, daut wie ons beschuljen ooda ons selfst doaraun ooda waut emma, wiels eena haft doch wada irjentwua nich rajcht jehaundelt. Un dan feelen wie ons schuldich. Un dan doo wie ons doaraun met daut un ons selfst en de Enj moaken, soo to sajen. Un dan mott wie emma wada aun denkjen, uk waut Paulus sajen deed, daut even hee haud väl mol, hee sajcht, daut Goode, waut ekj well doonen, doo ekj nich. Un daut, waut ekj nich well, doo ekj. Wäa feelt sikj noch soo? Ekj jleew, wie komen aule bie dän Punkt. Un oba, wan ekj dan denkj, doa wia noch eene Persoon, dee, waut wie en de Bibel sea kloa beschräwen haben, waut soon Läwen läwen deed. Eemol deed hee dit, un näakjstet Mol deed hee daut. Daut wia David. Oba waut wia doa fa een Unjascheet, wan wie kjikjen doonen no David sien Läwen ooda no Saul sien Läwen? Doa wia een groota Unjascheet. David, emma wada, wan hee sach, daut hee waut orrajcht jedonen haud, dan jinkj hee trigj un dan deed hee met Gott daut trajchtstalen. Un wan wie derch de Psalmen kjikjen, dan seenen wie emma wada, woo hee sikj utspräakjen deed. Eemol loft hee Gott, un daut näakjste Mol dan prachat hee Gott. Un dit es waut daut brukt. Toom wan ekj un du wellen kjennen werkjlich met Gott Fräd haben, daut ekj un du werkjlich wellen am von Hoaten kjennen deenen, met onse Seel un met onse Jedanken, dit es waut daut brucken deit. Daut ekj un du daut aunerkjanen, daut wan ekj orrajcht jedonen hab, daut ekj dan woa opp Kjnees lijen un Gott froagen no Help, toom mie doa rut halpen, toom mie doa derch halpen. Wiels meist jieda eena von hia bennen, weet ekj meist nich, wan wie wudden froagen, wie faulen meist aule fa daut selwje Dinkj. Wie haben meist aule something en ons Läwen bennen, waut ons emma wada trigj en Trubbel brinjt. Wie sent veschieden. Eena, dee haft dit, de näakjste haft jant, eena haft dit. Un daut brukt, daut wie eemol bie doa komen, wan wie werkjlich wellen eene goode un enje Jemeenschoft haben met Gott, daut wie dit derchkjamfen doonen mol met Gott, daut hee kaun mien gaunzet Hoat kjrieen. Wiels wie droagen meist aule, wan wie met Sind to kjamfen haben, somewhere een Hoat waut met, wua wie goa eensjemol goa wellen loosloten, eensjemol well wie, oba wie haben daut to loten soo deep nengrowen, ekj un du aus Mensch haben onmäajlich de Krauft, de Macht, om daut loosloten. Soo, dan brukt daut, daut wie werkjlich eene enje Jemeenschoft haben met Gott, daut wie, soo aus waut ekj ieescht säd, daut wie met am Jemeenschoft haben, daut hee kaun sajen, kjikj mol hia, dit waut du deist, daut brinjt die en Trubbel, ooda woat die Schwierichkjeiten brinjen, ooda daut es jefäadlich, ooda daut emma, daut Gott kaun die wiesen, woo de Dinja sent, daut du kaust loosloten, daut du de kaust äwa de Sied brinjen, un dan, daut du kaust werkjlich dise Eenheit woaren met am, von Hoat, Seel un Jedanken. Oba daut brukt, daut ekj un du daut aunerkjanen, eensjemol daut de Trubbel doa es. Wan wie daut nich aunerkjanen, dan woa wie niemols bie doa komen un Gott froagen, daut hee ons woat halpen. Oba hee jeit wieda, sajcht, dit es daut jratste Jeboot. Soo, Numma eent, Gott well haben, daut du saust eene enje Jemeenschoft haben, eefach gaunz hanjejäft von Hoat, Seel un Jedanken. Aul miene Jedanken sellen soo enjestalt sennen, daut hee emma Numma eent doa bennen Rum haft. Wan ekj Jedanken moaken doo äwa irjentwaut, daut Gott woat een Jefaulen haben doaraun. Aun miene Jedanken. Un dan jeit hee wieda un sajcht, un daut tweede Jeboot es met dit jlikj: Du saust dienen Noba jrod soo goot sennen aus die selfst. Opp dise beid Jeboten henjt daut gaunze Jesaz un de Profeeten. Soo, daut ieeschte, Numma eent, un aules waut Gott well haben, es dise enje Jemeenschoft met am. Un dan, wan daut es, wan wie dit eemol woaren, je dolla wie dise Dinja woaren äwen, je bäta woaren ekj un du kjennen eene Jemeenschoft haben met onsen Noba. Je bäta woa wie am kjennen leewen. Je bäta woa wie dän kjennen goot sennen. Je schwaka dit es, je schwaka es daut aundre. Doa es kjeen Wajch rom. Wiels de Leew kjemt von Gott. Un von de aundre Sied es Soton siene Sied. Doa sent bloos twee Sieden. Eent es Gott siene Sied un eent es Soton siene Sied. Un doa sent bloos dise. Soo, doawäajen es et, je stoakja wie woaren aun Gott siene Sied sennen, je stoakja woat dit sennen. Un deswäajen woat daut wichtich es. Un deswäajen woat Gott uk sajen, weetst waut, daut gaunz wichtichste, daut jratste, waut du kaust doonen, es met mie vebungen sennen, wiels von doa ut kjemt Leew. Von doa ut kjemt Jnod, Vejäwunk, Erboarmunk un soo wieda. Reema 12, 1 un 2 sajcht et dit: Breeda, wiels Gott junt soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk june Kjarpasch Gott to jäwen, aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämen kaun. Daut es waut ekj eefach uk fa junt toroden doo. Werkjlich, daut wie ons woaren, wiels wie dise Jnod un Metleet von Gott jekjräajen haben, wiels hee haft dee to ons bewäsen. Dan sajcht hee, ermon ekj junt. Un daut selwje Dinkj es, ekj well ons werkjlich vondoag ermonen, ons rutfodren, jieda een perseenlich met mie toop, daut wie werkjlich woaren äwalajen, woo es miene Jemeenschoft met Gott? Woo es mien Vehältnis met Gott? Doo ekj daut, waut Gott well haben? Ooda doo ekj daut, waut ekj well? Ooda doo ekj daut, waut Menschen wellen? Oba wan wie dise Jnod erfoaren haben, dan hop ekj, dan woa wie werkjlich ons hanjäwen, daut wie onse Kjarpasch woaren hanjäwen, daut dee woaren daut doonen, waut Gott well haben. Daut sent läwendje un heilje un läwendje Opfa, waut Gott aunnämen kaun. Un sajcht wieda, sajcht, lot daut jun jeistelja Gottesdeenst sennen. Un stalt junt nich soo han, aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un vollkomen es. Oba daut kjemt derch dise Jnod, waut wie erfoaren haben derch Jesus Christus. Un daut kaun ekj nu goanich weeten, waut Gott sien Wellen es, wiels dan hab wie goanich eene Jemeenschoft met am. Un daut es krakjt, wua mien Thema nämen deed vondoag, Gott sien Wellen. Daut kjemt aun däm rut, wan wie siene Jnod erfoaren haben. Un siene Metleet, dan opp eemol kjenn wie soont wiedajäwen. Soo, mien Jebäd es eefach, daut wie ons woaren werkjlich aunspornen, daut wie ons werkjlich woaren selfst derchkjikjen un priefen derch dise Wäakj, derch de näakjste Tiet, un eene enje Jemeenschoft aunfangen met Gott. Ekj hop, jieda eena haft, oba daut wie woaren ons eewen doaraun. Ekj jleew, wie kjennen ons emma noch wada een bät eewen, emma wada een bät vebätren. Un Gott werkjlich froagen, waut es dien Wellen? Un daut Numma eent es, daut hee well haben, du saust met am Jemeenschoft haben. Oba waut es Numma twee? Doo ekj daut, waut Gott well, ooda hab ekj mie een Läwen aunjewant, waut Menschen jefaulen deit? Ekj hop, du woascht daut, waut Gott well, un dan daut, waut Gott jefaulen deit, daut Menschen derch daut woaren Leew, Jnod erfoaren von die un to onse Metmenschen rom ons. Un daut wie woaren werkjlich kjennen von Hoaten sajen, Gott, du kjanst miene Wäaj. Wiels ekj waundel opp diene Wäaj. Soo, lot ons eemol oppstonen toom Jebäd. Leewa himlischa Voda, wie danken die fa diene Jnod. Voda, wie danken die, daut du ons leewen deist, daut du ons goot best noch eemol. Voda, wie danken die fa dien Wuat. Un Voda, halp ons, daut wie woaren ons werkjlich hanjäwen to die met onsen gaunzen Hoat, met onse gaunze Seel, met onsen gaunzen Jedanken. Un daut wie woaren soone Jemeenschoft haben, eene enje Jemeenschoft haben met die, daut dit woat passieren kjennen. Un daut dien Wellen, dee woat derch ons woat kjennen passieren. Endäm daut wie met die Jemeenschoft haben. Endäm daut wie unja diene Jnod, unja diene Leew läwen doonen, wausen doonen un daut wiedajäwen to onse Menschen. Daut wie Solt un Licht woaren kjennen sennen doaderch. Daut Menschen diene Leew derch ons eefach woaren seenen, feelen un erfoaren. Daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Wellich opp fa daut Schlussleet. Daut Leet es Soo frie, gaunz frie. Ekj frei mie, de Welt doa to seenen. Sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Derch Gott siene Jnod un Erboarmen sie ekj nu fa emma sien Kjint. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Ekj frei mie soo mootich en Jesus, fa dän Fräd, waut ekj hab, sie nich wiet. Ekj weet, daut hee blift hia bie mie, soo lang aus ekj läw opp de Ieed. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Ekj dank mienen scheenen Erleesa, ekj pries am dän gaunzen Dach lang. Ekj sinj, wiels ekj kaun bloos nich stell sennen. Mien Hoat es gaunz voll von Jesank. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Ekj weet, daut ekj woa am noch seenen, mien Kjennich, mien Heilaunt, mien Frint. Hee wiest mien Wajch, wua ekj saul gonen. Hee nant mie opp eewich sien Kjint. Soo frie, gaunz frie, sien Bloot moakt mie frie von de Sind. Soo frie, gaunz frie, nu sie ekj fa emma sien Kjint. Lot ons halpen een fa dän Säajen. Mucht de Herr die säajnen un die Schutz jäwen. Mucht hee die met Fräd halpen un jensich to die sennen. Mucht de